Samoa e, omaia tatou tapuai i le Atua. Ia e faamalosi ma lototele, aua e te tofia mo lenei nuu le laueleele na ou tauto ai i lo latou tama, e foai atu ia te i latou. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. O le Atua Silisili Ese lava lau Afio, le Tama o le Faavavau o le Alii o le Filemu. Afio mai e ala i lou Agaga Paia ina ia taitoaluaina ma papatisoina taitoatasi i matou uma nei. Le tapuaiga faitele a lou atunuu, ina ia faasilisiliina ai pea le viiga o lau afio. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Le faitauina o le Tusi Paia. Ua maua mai lea i le feagaiga tuai i le tusi a Iosua o lona mataupu muamua, amata lona faitau mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le 7. Faafofoga maia, o le a ou faitauina atu. Ua mavae le oti o Mose le auauna a le Alii, ona fetalai mai ai lea o le Alii iā Iosua le atalii o Nuno, o le na auauna iā Mose, o lo o faapea mai, Ua oti Mose lau auauna, o lenei foi ina e tulai atu ia, ia sopoia atu Ioritana lena, o oe atoa ma lenei nuu uma, e o i le nuu ua ou foaina atu ia te i latou, o le fanauga a Isaraelu lava, o mea uma lava e solia e o outou alofivae, ou te foaina atu ia te outou, e pei ona ou fai atu ai iā Mose, e afua i le vao o Lepanona lena, e oo atu i le vaitafe tele, o le vaitafe o Eufurate, o le nuu uma o Saheti, e oo atu foi i le sami tele, o le mea e goto ai le la, e fai ia ma o outou tuaoi. E le tu mai se tagata e tetee atu ia te oe i aso uma o lou ola, e pei ona i ai iā Mose, e faapea foi ona ou i ai ia te oe, ou te le tuua lava oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe. Ia e faamalosi ma lototele, auā e te tofia mo lenei nuu le laueleele na ou tauto ai i o latou tama e foai atu ia te i latou, tau ina ia e faamalosi, ma ia matuā loto tele lava, ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu, aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu tauagavale, ina ia manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Amene. Ua ou filifilia le tusi a le autaumafai a le EFKS i lona Aso Sa ua tuanai atu nei, e augai ai se matua mo lenei aso. O le manatu autu e pei ona i ai, faamalosi ma lototele. Faamalosi ma lototele. O le matua ua filifilia mai lea i lona fuaiupu e 6 i le tusi sa tatou faitauina o le a ou toe faitauina e faapea, Ia faamalosi ma lototele, auā e te tofia mo lenei nuu le laueleele na ou tautō ai i lo outou tama, e foai atu ia te i latou. Na malama loa ulugalu ina ua suluia mataniu feagai ma le ata i ave malolosi o le talalelei, manatua loa e le Malietoa le valoaga a Nafanua ia tali i lagi sona Malo. Le Malo lea na faamautuina ina ua soa le pule ma faataoto e tupu ma tamalii faapea le aufueloloa o le atunuu lona faavae papa i le tausaga e 1962. Ina ua agiagia le tagavai o le tatou Malo Tutoatasi, o Samoa e faavae i le Atua. O se faavae na tapena faatinatoaga e o outou tuaa ua tofafa mai i tiasa, ma matou matua ua momoe mai i tuugamau, a o se alafua mautu na tapena ananafi, ma lo latou faamoemoe e fesili ai le aso, ae fai ma taiala mo a taeao. E tai foliga faapena le malaga umi a le nuu o le Atua o Isaraelu. I uiga faapaupau sa latou feagai ai ma Farao ma lona nuu o Aikupito. Faasolosolo mai i le 40 tausaga i le vao, a o lea ua faataumuaava la latou faigamalaga ina ua lafoia ataata o tauleleia i le taeao na lupe ma le aso na atofa, na tautō ai le Atua Silisili Ese i o latou tamā o Aperamo, Isaako ma Iakopo, i le nuu folafolaina e tafe ai le suā susu ma le meli, i lalo o le taitaiga a Iosua le atalii o Nunu. Ae foliga mai e le o se malaga e faigofie, e pipiitia ae mamao ala. O lo o faatali mai fita ma faigata, faapea luitau o le a feagai ma lana auauna, e moomia ai lona lototele ma faamalosi, ma avea ma manulauti o la latou malaga, ia aua ne i latou faalagolago i so latou malosi po o so latou atamai, ae faamoemoe ma faatuatua i lo latou Atua e tau mo i latou. Le tala malamalama i le soloia i lalo o pa o le aai o Ieriko, ma le faatoilaloina o tagata tino ese ma le malolosi o lo o nonofo ai i Kanana. Ana le seanoa le Atua na muaau ma muliau, se manu o se foe lava e faaee i le tau a latou taumafaiga uma. A o le itu taua, e fetaiai Iosua ma luitau ma faigata o le ala, ua mafatotoga lana auauna e tali atu i faafitauli o lona valaauina, e fai ma taitai o lona nuu. O le taunuu ai o Isaraelu i Kanana, le nuu folafolaina e le i faigofie, pe na taunuu filemu. Ae foliga mai na avea ia puapuaga ma faigata sa latou ui mai ai ma mafuaaga o le faavaivai o le nuu a o i ai i le vao. Na oo lava i le na avea ma latou taitai, si toeaina o Mose na i ai foi ona vaivaiga. A o se faamanatu lenei mo i tatou, e leai se e sao ma atoatoa i le lalolagi o lo o tatou i ai. Ioane muamua, a o lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 8 o lo o faapea mai, Afai tatou te faapea e leai sa tatou agasala, ua sese ai i tatou iā i tatou. E le o i totonu iā i tatou le upu moni. E foliga faapena se ata i le faaolataga lea ua uma ona tapena e lo tatou Atua mo i tatou. E tatou te fetaiai pea ma puapuaga, faapea luitau i la tatou folauga. O aso e taugalemu ai ma aso e lē taugalemu ai. E lē toe fesiligia lo tatou i ai i le taimi o lo o valoia mai e le Tusi Paia, fai mai o vaitau o le iuga o le lalolagi. Ua tatou molimauina i mea ua tutupu e le gata i le lalolagi, ae ua faapenaina foi i totonu o si o tatou atunuu ma o tatou siosiomaga. Le matamataita o le tiapolo ua ia iloa ua saasaa ona aso. Ua pei ai o se leona taanoa le fealualuai solo e fia maua ni agaga se tele e ai ma faaleaga. E le toe tau faamatalaina le tele o faafitauli ma faafatiatamai ua aliae mai i totonu o tatou aiga, totonu o nuu, totonu o ekalesia, faapea faigamalo. A o le taua lea o le feau o le talalelei mo i tatou uma i lenei taeao, a o seesee malie ai lo tatou sa folau i lenei tausaga. O lo o faapitoaugafa le manatu autu ia i latou ua avea ma taitai. O le mea moni, o lo o moomia e o tatou taitai la tatou lagolago e ala i le tatalo e le aunoa, a o manunu ai le toau o ufi i upufai o si o tatou atunuu. Samoa e le atunuu pele, ia pei i tatou o Kalepo le tagatanuu o Isaraelu lea na i ai le faigamalaga i le vao, ma lona sao taua e fesoasoani ma faamama avega i ona taitai. Na maua ai e Mose ma Iosua le loto tetele, a o mataitu se auala e faatoilalo ai ona fili, ae le o le tusitusilima ma fefaamasinoai. Tuaia le leaga ia Pai ma Lafai. Manatua foi le fetalaiga a Iesu ia i latou na molituina le fafine agasala na ia faapea ane ai, "Ua so outou e leai se agasala, ia luai togi se maa ia te ia." A ia tatou fefaamafanafanaai, o le finagalo lena o lo tatou Atua. E pei ona tusi ai le aposetolo Paulo ia Tesalonia, o le uiga o le tala, a ua sala uta, tonu tai. Ae logo i tino matagi lelei foi lenei manatu autu mo i tatou ua avea ma taitai o aiga, nuu, le Malo faapea foi lana Ekalesia. Ia tatou faamalolosi ma loto tetele. Ua silafia e le Atua e le i uma feau ma tiute na valaauina ai lana auauna o Iosua e na te tofia ma vaevaeina laueleele o lona nuu, e pei ona i ai le atoaga o le fuaiupu ua avea ma tatou matua. Ae afai ae faavaivai i luitau o feagai ma ia, lona uiga, ua le fai mo ia le tofi le nuu folafolaina. E matuai moomia lo tatou faamalolosi ma loto tetele i le faatinoina o lo tatou valaauina faataitai. Leitioa foi lo tatou Alii Faaola i lana faamalosiau i ona soo, i le tauasaina o le gasu o le taeao o le talalelei, na ia fetalai ai, "Faauta, ou te auina atu outou e pei o mamoe i le vao luko. O lenei ia outou atamamai e pei o gata, ae fifilemu e pei o lupe." O le tuualalo foi lena a le failauga, aua e le aoaia e lau o lena pua tamafaiga. Mo i tatou ua avea ma taitai o aiga, nuu, le Malo faapea le Ekalesia. E le o le atamai e saunoa ma poto e teu le lumafale i le va faaletagata ma le matau atu a le atunuu, a o le faatupuina o le filemu. A o le faatupuina le filemu, e taua i latou o atalii o le Atua. Leitioa foi le aposetolo Paulo ina ua maea le feau na valaauina ai o ia Iesu Keriso, na ia faapea ai, "Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausilioga ina ua ou taofi i le faatuatua. Le molimau a le toa, a le taitaitoa o le talalelei, na faamalosi ma lototele i le faatinoina o lona valaauina. Ua sao mai ai i le tele o faigata ma luitau o le galuega sa feagai ai. Ina ua toa i le papa le taipisi nai le vasa, ae kuka i le nuu o Manaia le sa o le Sagalala. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. taui lenā mo e faamalolosi ma tutumau i le faatuatua, o le ola e faavavau. Amene. O le a tatou pepese i le viiga e. Amen. finagalo i le Atua. Lo matou Atua Silisili Ese, le Atua Tolutasi Paia lau Afio o lo o afio i le lagi, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. O lau Afio le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, e telegese lou toasa, o lou alofa e tumau pea e le liliu e faavavau. O le Atua o le amataga, o le Atua o le gataaga. I lenei taeao fou, taeao manino ma le taeao totoa, i le tapuaiga faitele a lou atunuu ina ua matou aulia mai ma le manuia le lona 29 o aso o le masina muamua o la matou folauga i lenei tausaga. Faafetai tele lo matou Tama Paia e. Ua matou talitonu ma le mautinoa, ana le seanoa lou alofa ma lou agalelei, na puipui ma malutia ai lo matou ola, se manu e matou te le alafai mai i le manuia ma le fiafia, e pei ona molimauina i lenei taeao fou. Faafetai i le toamalie ma le toafilemu o si o matou atunuu a o matou i ai i le vaitau maaleale o uiga o le tau. Matou molimauina ma le agaga o le loto mafatia nisi o matou uso i isi itu o le lalolagi, i mafatiaga ma aafiaga ona o mala faalenatura, a o malaia afi e pei ona aafia ai. Ae faafetai tele lo matou Tama Paia e, ua le faapenaina lenei itu o le lalolagi, si o matou atunuu pele o Samoa, o lo matou tofi mai lau afio, i le toamalie ma le toafilemu. Matou faafetai tele o lou tamaoaiga faasoa i lo matou ola i auala eseese, o lo o e faamanuia mai ai ma tausi lo matou ola i le tino, ua le mafai taulia. Faafetai i lou faaaogaina o lo matou ola faatauvaa i so o se ala i tofi ma tiute ua valaauina ai i matou. Faafetai i nai a matou fanau o le lumanai o nuu o aiga o si o matou atunuu, aemaise o lau Ekalesia. E ui ina o matou vaaia suiga maaleale i le fetuleni mai o aga ma amioga i totonu o si o matou atunuu, ae matou te faafetai ua matou te mautinoa o lo o faamalumalu ma o lo o tapuaaoina i lou aao alofa. Matou faafetai ua le gata i le tele o au faamanuiaga faasoa i lo matou ola i le tino, ae ua faapenaina lo matou ola lilo faaleagaga. O au Afioga Paia e pei ona matou faitau ma faalogologo i ai, o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai i lou Agaga Paia o lo o pito i sili ona latalata mai ia te i matou, ma taitoaluaina lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa. Silisili i le agaga o le faafetai, lou alofa tunoa na ofoina mai ai le soifua paia o lou Alo Pele e toatasi, le Tamai Mamoe le pona, ina ia togiolaina le lalolagi agasala. Lona toto ma lona tino paia na manua ma maligi i luga o le satauro, ua mamā ma magalo ai o matou sesē ma leaga, ina ua o matou salamo ma le faamaoni, talitonu ma le faatuatua i le maliu ma le toe tu manumalo o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso. Tumau i lau afio lou viiga o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Faamagalo le ifoga a lou atunuu. O matou talitonu ma le mautinoa, o i matou lava o tagata e sese ma le atoatoa e agasala i luma o lau silafaga paia. Faamagalo lo matou ola tusitusilima, lo matou ola fefaamasinoai. Faamagalo lo matou fia tauimasui. Faamagalo e o agaleaga mai ma fai i matou mo latou fili. Faamagalo lo matou faavaivai i le faatinoina o matou tiute faaletaitai, ina ua sese ma lilifa la matou faamuamua i le itu i le tino, ae ua ama i le itu faaleagaga o lo o e finagalo i ai e tatau ona o matou ola ma soifua ai a o matou i ai i lenei lalolagi e le tumau. Sina mataua o lou toto paia lo matou Alii Faaola Iesu Keriso, e mamā ma magalo ai o i matou uma i o matou sese ma o matou leaga. Faamanuia i si o matou atunuu. Amata mai ona taitai faale-Malo, taitai totonu o le Ekalesia Kerisiano i lenei atunuu, taitai i totonu o nuu ma afioaga, taitai i totonu o aiga, ia faamoemoe atu i le tofa loloto ma le tofa paia mai lau afio, e taitaiina ai, faaaogaina ai le valaauina ua e faaaogaina ai le ola ma le faatauvaa o matou tagata, ia fai ma viiga o lau afio, a ia tumau ai pea lo matou faatauvaa. Ia e alofagia soloia esea ma ia e aveeseina le pa vaeloto, le feitagai ma le fefulituaai. A ia foai mai le loto fefaamagaloai, ia matou galulue faatasi e atinae si o matou atunuu i ala e tusa o lou finagalo, a ia aua lava so matou loto. Alofagia le savaliga a si o matou atunuu i lenei tausaga. E tele fita ma faigata o le ala. Ia aua ne i o matou faamoemoe i so matou faafia malosi, po o so matou faafia poto, a ia matou faatuatua ma faamoemoe atu i lou aao alofa e te muaau ma e muliau i la matou faigamalaga, e taunuu ai ma le manuia i le faaiuga o lenei foi tausaga. O lena la matou tatalo ma la matou valaau. Faatasi ai ma tatalo lilo o lo o i le loto ma le manatu o le tagata e tuuina atu i lau afio ina ia faia mea uma e tusa o lou finagalo, ae ia aua lava so matou loto. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ina ia mafutaina ia i luga ia i matou uma nei, si o matou atunuu atoa o Samoa, a o le lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau afio, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.